Aujourd'hui, nous sommes sur un lave-linge Samsung et nous allons voir ensemble les différents codes panne et comment les résoudre. Le défaut 4E va être un problème de remplissage. Donc là, il va falloir contrôler tout ce qui est arrivée d'eau, donc robinet, tuyau d'arrivée d'eau, électrovanne, pressostat. Donc c'est pareil, on a une vidéo qui vous explique comment tester tous ces organes et comment résoudre ce problème. Pour le défaut 5E, on va être sur un problème de vidange. Donc généralement, quand vous avez ce défaut, vous avez plein d'eau dans la cuve et vous êtes bloqué. Donc là, il faudra vérifier donc, le filtre de vidange, la pompe de vidange, tuyaux, etc. Donc on a une vidéo qui vous détaille avec précision comment faire pour résoudre ce problème.